Yn sgil cyhoeddi'r argyfwng hinsawdd, mae cyngor Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont a'r ogwr wedi mabwysiadu dill arloesol o gyflwyno strategaeth datgarboneiddio 2030 Llywodraeth Cymru ym Mhen-y-bont a'r ogwr a fydd yn golygu ei bod yn zero net. Dechreuodd y broses pan aethant ati I ddatblygu prosiect arddangos ar gyfer rhaglen systemau clyfar a gres. Yn sgil y rhaglen honno, maen nhw wedi datblygu cynllun ynni clyfar ar gyfer Pen-y-bont a'r ogwr sy'n cynnwys 9 prosiect arloesi. Mae hyn yn cynnwys rhwydwaith gres tref Pen-y-bont a'r ogwr a phrosiect rhwydwaith gres hynod o arloesol yng Nghaerau sy'n defnyddio dŵr o'r pwll glo. Mae'r prosiect hwn wedi ariannu gan gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop a'i gefnogi gan Lywodraeth Cymru. Maen nhw hefyd yn gweithio ar brosiect rhwydwaith gres trefol fforddiadwy sydd wedi cael ei ariannu gan dîm arloesi Llywodraeth Cymru. Roedd cystadliaeth y fenter ymchwil busnesau bach I greu ateb mwy fforddiadwy I adeiladu a gweithredu rhwydweithiau gres yn rhan o'r broses honno. Gosodwyd y her a daeth cynigion I law gan 4 cwmni. Aethant ati wedyn I ddewis 2 o'r cwmnïau hynny I fwrw ymlaen I ddangos eu syniadau. Mae cefnogaeth Llywodraeth Cymru wedi bod yn eithriadol o bwysig i'r cyngor wrth iddyn nhw gyflawni prosiectau yn eu cynllun yn eu clyfar. Mae hyn yn cynnwys cyllid pontio sydd wedi galluogi'r prosiectau hyn I barhau I fynd rhagddynt. Mae'r gwaith mae cyngor Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont a'r ogwr yn ei wneud nawr er lles cenedlaethau'r dyfodol. Bydd angen llwybr 10 mlynedd I gael effaith go iawn ar leihau carbon. Ond mae nhw'n obeithiol y byddwn nhw'n gallu creu dyfodol mwy canaliadwy a gwell I bobl Pen-y-bont a'r ogwr a Chymru.